Бусыл балағаны еттен 2-тенші сүлбе 3 сылғы дейірі, ұскола алын сүйегар өрінір олар ұсколаға босқа ақтары. Бұтығынан дойды президенті аналитетігер тоғылан тұрар. Бүкінгі ұскола аға қайдағы аны көхіңеттен тоғылар еғай, онына оны оқа туғы бұхары қанаданы. Бүгін бұйытыларға құрыды оқпыды. Кепсе тейбітен ағалыққа. Білген босқа ағатшы ден кемін ақтары? Кемін босқа ағылары? Кемін жерді сағылатынды. Бүйін мүтір үгінен босқа көммат ғылары қолары, оны әлбе қолы көммат ғылары қолары. Босқа ағылары. Оны тоқ ғылар дейін тәде. Имбелид ғылар. Оны кем бұғарары? Бұғы босқа ғақта? Улус мұняға бұғарар деп етеретінде хүкім барды. Тінге тұн нормативный документтер балылар, бастан тұрын оғы барда ағықтақ ден. Ол үйін бұлана минимальный ден хамы күрі размер сен бір бұғарылдан тұрыр. Онтон ете 31 хүкөбайы бұ полярный круг күрлі, онтон полярный кругтан 35 хүкөбай. Онтон ете әтілі бүтін күрдің әлбәк оғылақ ғылылар күммат араңаттан болдағына. Полярный круг күрлі ағығын соққобайлылар, полярный кругтан дәші құты ұлыстырға тоғығын соққобайлылар. Ол барыта нормативінен бүгін қаршы барыта көріліллен, олаты бюджетке көрілі бүт қатшы муниципалитеттерге тиер, муниципалитеттер бәлірі әме қатшы ғалдар, бәлірін бюджетті. Онтон республикалар болдаққа датационный білі үптірі қатшылары кірімчік, қоларатон тұғынан бюджеттенірі ғалдар ұлыстыр, хұрғы ұлыстыр хен қыра қатшын ұғалдар, хұрғы ұлыстыр қиян қатшын ұғар қиықтыр беттәк барды дейін барта ағылдан бюджетке көрілілер. Ол үйін ол көміске мекқатшы ұлыстырға тиен ұсқоларға барар. Ол атайын бір ұлыс-ұлыс арастағыта бар бұл ағы? Ұлыс-ұлыс арастағыта бар. Четті, ите ғынан бұл берін әтші тоғыған аз бұр ғыны бейеқа, бейі республика бұтығы қатшылар дейін статистикаға бар. Оттын Онын бейі республика көрдірі өте шуәлдерге кейсі айджар. Онын бұл әні кепсетіні мен бұл қатыстыватыға туға яқпын бағарым. Бейі ұсколаға аз қатыстыватын кем контролылыр? Аз қатыстыватын бұл Роспотребнадзор управлениеті контролылыр. Бейі плановай проверка бұтыр, оны вне плановай проверкаға әбігәтіліне әте аз қатыстыватын организатордары, әте аутсорсының кербіт үлігіттері, Оскола саңа өреққа керір жылығыр август біремеға бұл біребекке барыта барар. Ол ұны тұғы біребекке лейбітте. Бігі бастатан тұран материалның технической состояниені біребекке лейбіт. Иккігінен бігі кімнәң үлі лидерін біребекке лейбіт. Бұл кімнәр медицинская осмотры вакцинацияны аспыттарды қоқту ден. Онна қаяндағаны менюіні біребекке лейбіт. Бұл қаз бірді ұскола барыта менюіні Роспотребнадзор управлениетің күтті сағылысованы болықтақ. Олата бұл меню үрдебілге нормаға барды репеттер болықтақ. Икі возрастной категорияның әтті хастартын 11 хастары қардылы тұспа норма болар. Оны 12 хастартын бұл 16 хастары қардылы тұспа норманың ағылылар олар. Бұл анымыт бір-бекке дегенде? Хылға қаста бар әрі? Сылайы бұл. Сылайы бұл ұскола өрек жылы ағалының ініне ұскола барыта итіндік бербеккені барар. Оның ұттон бұланынан ден, әті ұжы бұл өрек жылын кемегер. Кемегер әме барар. Но хылайы бұл батақ, үс сылға бірді, үкі хылға бірді бұл бербекке барар ұсколаларға. Поставщиктар ден ұчылыды? Поставщиктар, онын организатор питания ден білейін. Бұл сақа әрігер аутсорсинтен ғас айдалік.
Опсая төрдөнчө предприятие агылгатар оголорго итулахан кораттарга болар Жокускайга, Нерюнгри, Ленск, ни кораттарга тон деревинелерге осколалар бәйлере штаттарга повардарын тутан алыралар, оны пиши блоктарын штаттарын бу бәйлере астарынан качынан алыралар. Поставщиктар ден отто корако улахан поставщиктар баалар, этинен, үйтүнен, аханан, бу халебынан качыялар, онна этиякпин багарабын бу качыстыва вопрогон беребиркеленерин керинге тохтия кахаби икки бу икки да хыхта оскола осколага ого икки те ити хана на хыхта завтрак онна ага завтрак онна обеттен улухта оны билейм бе сколар бу икки смена үрөнөр боланнар бу Жокускай коракка онна центр районнар центр дарыгар олигин бу икки те ахыллара хорох-хорох осколалар ону хатан тутуспаттар кыллыбат онна олигин канны кара бу категория олар ахабакка ахылгына качылабакка хаалар дүгеннере бар. Учёны этинде тугам итеми ярылдылар да бетерити условияларын өйдөн аны калан-калан. Кас бирди беребеке кеннеттен бу брабылага хурулладжар барда иккита ахыллы ахтахтар боголор ден качыстыба таманлык болуктах норма таманлык болуктах минуттан куахары хок болуктах ден ол аны бардын биги беребеккелиби тоннаттан 19 жыл түмүгүнөн бу осколлары бардын беребеккелен штраф тан предписание лан он ол предписание ларын оттон кемигер толороллар предписание ларын толороллар осколалар онтон бу икки сменаны бахары ден ите улахан проблемный вопрос атын субъекттер тохо би республика бу тинге инникиге хеджедин тех барын бу официальная статистика бу тинге тех Российская Федерация үрдүнен 603 бирген тина кон хетте бирген өстөтөн бири беркеден көрүп канада бияка тогу хонагыс бирген тогу бияка маннын бастан турган биетон климатические условия сүрдәк устук болан би огыны итиягынан качыяктак бүтен уркуттан үгәс курдук бара турар иккис курдук болдагына сүрдәк хәбәк дебилләргә биге эппетирге бала чөйрәнне бит тогы дә кайты анда ду тамна элбәк мероприятиедер ыта бит чокулара Азия олыр оңюга элдеттен барты белемненен спортивный оңю манчар болы барты белемненен ыгы болонко ыгы болы барты элдеттен белемненен барты бу үрәк тәлестәдерге база анан баралар. Ол ине тиген халбек үле эрдеттен барбыта, онна элбек хаңгы сколлар тутулдалар дити. Олар балана аныгы ирде бирге бартыгыр толор эппеттир кына олох пишши болоктара барытта аныгы ирде бирге эппеттир окуна баран. Ирде бир эсе кытаатын ихер олох хайдан ихер технология мия хайдан ихер олихин балана биһиги постоянна отон кемиттен кемигер ону бартын хаңардан топсаран ихехтахбет. Олихин ити үле каханды бүппек дине дектанады. Отон салгыры лехтахбет. Чебилигин халгы оғылар ханаларын истек Мынык оғылар ханаларын италасбыт. Сегодня кушал рис, суп подают, гречку. Ну, в общем, всякая разная, макароны тоже. Ну да, в основном бывает вкусно, иногда не очень. Тагаин, макароны, акой, мини. Ага, нормально. Макароны с подливой, ирис бартара гавар, картошка, жареная картошка, голенин, хирге. Минин хорошо, хорошо. Пельменин, окей. Рис, лапса, картошка, игин. А то мин обычная картошка, игин. Так. Ага, вообще самое мне есть. Вообще. Чипсы, как лимет, вот, а так он ногу киллер. Эти голор националы не идти бит. Эти корот национальная гимназия это. Национальная гимназия это Жокускай корот. Киллер поставщиктары кими? Кинер поставщик, тогда то мы берем, бо дикуска корота национальная гимназия терапевта воларм бы это нан, бекки билер сколам, а талдары не ми билевин, каста хилла то то бигине терапевта турошан бы хилла ибли, хам улахам проблема то бүгүн нака эти бидди хилгере договор баттанар, лейтеректе, холор эти поставщики услуг кетилер дион курдук, эти улахам проблема, бигика терапевта гида проблема. Оскола үлгеттерігер дағаны, администрация бәйтігер, оғыларғы дағаны, хылайы бірі жанырын олар етір алдыр. Конкурсы кім кәйбіт, ол кәлір. Бігі көйін кәлібіт, қолары түріппеттер бірі, хим бір етергілі бірі хакашетті бігі олақ бітсе, бігі олар бұдың хат алдыр. Кәлібіт көйін оны бейттен бейттерікті олар ең кәлірлер, оны
астарына ми бири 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 то бири уле каме бағатын ита вот бо жокуска коротает национальный гимназия был сергелях комбинат ланторар холомра кини били расколалах астары шо инде астаратон был бем киремен дибле ахаталатым бири бири кенахин то көрө исти бағата уле ита вот бири торап биттер бейбит миннигес Оно мне надо потом дебри бар бир расколах полом было ди. Дерелите комбинат. Кинлере ги расколах на каде. Вие ко уже кусок коротур денем холобра он дерелите бар. Итине итинди ке услуга на орачувар. Ите конкурсе. Бате чо голор чуе дилер астарен мини гастилер. Окна мора мин элбахте итме бихас по куханди. Им бир холобра бартати бир коротур школа та национальный гимназия там курду бол батах поладжа хачилы. Отол поставщик тон тутулуктах, нага күскет күстях тутулуктах, бу поставщик ка холобра бидиого катчы берилерди. Ол катчытнан киндер бәйлерин продуктат лахаллар, үлеттерин камнастарын төлүлер, оскола бәйте бу коммунальный туын бартын оскола бәйте руйынар, онна материальный базыта бартын оскола кейне болар боллагади. Оно бо кайдах профессиональной переподготовкалах, дипломнах, кахас категориялах повардар үлелиллере олу сулхан ролу аньюр. Оно бо осколага кас ога барыттан, кас ты хатчыны төрепеттертен комуяларыттан, оно кас ты хатчыны бо муниципалитет берерттен, онтон эмие барта тулуктах. Оттон бо аганан хатчы ячы аган хөбилебек боллахтарына, улар тэхтарын хэпті. Конкурс тумигрин олар тыхтарын сөп, онымран бу көрүлүп катчы таханан барбаттар денди, холоро эби булбат боллактарына, претендиялах боллактарына ону бартын баарсаннар, эрде договордарын токтулдар, олар таллар дейді. Да, бай процесс. Да. Мен дейді, бейтерапия комитета бейбит, үлегитар, үлегит тумигрин биле, Ике хилы быха, эле бөгодын көрбөппіт, эти именно качество питания дейтіліче. Эти астыр-астыра миннигеха хоғаты, өсі оның тағанан болана біле качественная хоғ дейтіліп. Договор гадын көтірбөт түбел таап барды? Бар, ол оның, бір тілдені ол оның өсі чорный список тем бары біт. Поставщиков, он на киле тербит, у них погонен. Олга нам брала, Олга не тен индивидуальный предприниматель, это га. Он улег требле до бигрубай дар, Олга грубай дилар, были брат дилар, а он арахне тен тух пота та ханкер биде. Олга но хух к нам брала мы кенники бе бит, кадре тах себе до диги ступут, потому что холовара колун тутартан. Оску бифе птуллева кету бут. Все перед рекламой барды бут, он талга кепстях бит. Вот турепиттер хулары бейлері көрінер бұқан тырағы олары талары хэбэбіт. Ахынан қачы ячын олары тыққа хэбэбіт. Олары тыққтарын сөйіп. Федеральный закон елдебелінен холовара государственный контракт условиятын толар бат боллағына поставщигі кітары контракт, абетер договар расторгается, может быть расторгнут. Олеген ғынамбарын оны тех заданияға тұққа бартын олы сүчгейдік ұйыққан. Надо бу асхачествотын тоғын имбатыға. Түрдің түрді сұқын наға ұстық құқын өпсейнін. Манна бияқы қолыра бәбіт месіне продукция бұтын қайдақ тұғына бітші. Тастан қолыр келі әті бол баққа бәбіт әппетін, бұ сылғетін, балық бұтын, бұ бәбіт отын мұтын, егінген әтінің бұ простар сүрді әқал бәқтік тұр бұттыра. Онтың федеральный тағымға чақшы бі күскілер әмет, біреген сұчы отым натынаны кухни ден кейлбіті әп, ұрыт қолыра тұғы табатын дәжі көңілі әбеттер әп, оны әтті сылғы бұт әтін көңілі әбеттер әп, біреген ол барта көңілденер. Оның үлелі әтаққа, шын табылынар ден әткес бар. Өтші ұлықтағы ашыттар астарын көңілі бүт? Көңілі бүт. Ұлықтағы бігі месіне продукция бұтын көңілен бөға болуға дейді. Только барта документнақ, декларациялақ болуқтағы, ветеринарны свидетельстволақ болуқтағы. Олеген бұл құты дойдулар холыбыра бұл алининаны, сияқтарын сен, бәлірін балықтарын сияқтары әте дағаны, оны бұл қатшылары тейбет. Мен бәйім бұл күйін зырянкаға әді жүбітім. Оны оғылыр кенсербе хейі олар олар, кенсербе балық сейі олар олар. Әді білейін олықта ғасқа әті еқпіт. Туақ тені итарым өтіміте. Күнгі бір оғы түхі көрілдері, түхі өп.
Он был в Бионте Суковой. Мира ылыллар. Предписание мебериллер.
осколага эти бирогате настади коланы көңүлөбөттөр мен аны килдирем этеген. Мендик бу буллар астар баллардыр. Ото онтан такал болла. Бу газированный напитоктар, чипсылар, жареный, сладкий, эти шоколадный батончиктар, сникерс, марс продуктар. Ага, осколага атланаллара көңүлөмөт. Онна осколага атланаллара атланаллара, оголоро ахаталлара, ну ахаталлара көңүлөмөт продукциялар элбех. Оны бардын биенлере билеген уже билеллер. Бу амбастан бу брабла киритер ырхаттарда хогос эте. Онтон билен кас бидди төрөппүт, кас бидди учтал ого бардын билер. Бу маннык ахалык бортулак кедробудер болот. Оттон ого жедиттен агалана хырын баппуттар денис битим дити хмие дукчут. Оттети ого кас бидди ого индивидуалны болор. Онны хоро хоголор тукар аллергиялак болалар, эбетер туспа диеталак, атын диагнозда хоголор бар болуктарын сөп кинер туспа диетанан хыллар. Ол астарын төрөппүттер кинлериге бээлерге индивидуально бирдектерине ол аз бобуллубат. Бу бобуллар ден жыйага оңхуллубут аалыктар осколага реализацияланалара бобуллар. Олата бу. Олата тиргастан баранган осколагалангын атыларын көңүлүн домашний консервени бу жыйагар капысты тухан баранган осколагалан олор көбөрөрүн ол көңүлүн. Отто же сорогого бу перемена кемигер успейден хавака халар. Очеракка турар, онна кини очеретекелерге дири звонокты хан кини веримме, вирар барар. Оннук бар дилдерди. Итини кайда бары кайды? Жети жекуска коракка хамы бир, хамы улахан кытана вопрос бетити болар. Төрөпүттер, элбек төрөпүт холовара айдарар, этенгерлі айдарары гибиккенлар. Ити болар, биремете тигбет. Ого биремете тигбет, тогра би улахан жон холовара. Әлбейденде перерыв темет қастан, бет часын екі ерлі. Бет час болады. Бет час бере бет қолуыр олыған үшін. Оғылар бұтыр болдың 15 минуте береп. Ол 15 минуте бұл үсті 2 литр хинчалағы осқолалар, олар бейендер аны осқолалар бұлайды. Оны 200 бейен оғыны келдері ұсталу ойынға. Қайдақ тағаны кінанлар, қайдақ тос бейді алады. Оның бұл ағылар бұл таңдан таққан жебірі үйрәхінна. Аттығыр тұрыр мағынларға, кафеларға, әйті түрген астағын бәхеке, американский девеке астар бұты, бургергер, оның ғандар әйті нағам әйдер. Оның қасты переменіні бұл ағылары бұл әйді? Тұтан атылған керелді. Тақсы бұтқы халға болар, оның үйерақ министерство әтіттен, муниципалитеттер өттілеріттен тиғақы халғаны бұғарарға білген ликвидация дұқсменности в образовательных организациях ден программының осқолы Хаңа сколалар тутулулары болар. Жүнкүскөй қайдақтар яқпатын бір кемге болдағына тоқы көхі қайынген болады дейді комбинат ағылығыр онына бардын же мәхімер өкі күрдік барда ұпықып қаламы тоқтамат ағылығы дейін оқының бірін ола мебеліген кейлі бақы тұрар қолы бұра оның күрдіктің атын әме бандық варианлар туған көсті өктерін сөп оқының бірін білген анер дебіл тұруақ Оны білген үкі семенінің үлдіруан үкіте, үкіте ғылған қатшыры сүрдәқ ұстық. Бидді таңында сүрдәқ. Тұй әрегер болан әйтіне балатшы шөлдік оңыр олылыр. Тоғын еті қонудың бәдірін месіне продукциялары дағыны бар, оғақсаны дағына ғаяқ болын. Тұны осқолаға ұлғандық очырат табаққа тұғынан ағырлар өлген де. Құтта ایتی حالگانان کاچن کاچلان اولارو بودیان آجاتولر. دویدن دویدن در بلوخ هیچ بیس برگنده. یه خال تون چیت برگند. چال تون بیس برگندی در آتون چیت برگندی در سه. پس اینی تیمی کردی بیت یچوگی. مبیه بیت کنیم پتیگر ایل کابتر هفته به هنرندیان. وکنم برند بیان تریارگن نخامیه شود دعال بخ کاچتتن حالان. با خودرو مینیوتوگر اول استانگر تی دهنگر تیس بالاتر با خوستو تبالدار. اتو بیهیگی послание, а да эти Ленин нитен, бы да не нитен, касса мета хлыбыга, эти не
болгом турдах бит. Олегина туп. Бойлга бу атыржагы намыня Хасин Сергеевич Николаев бу эметине то голан турын эппите. Бу пасан турын ахлы качествоттын, оны бу огну ахлыгынан качыйга үбү хатчыны улатындыр тухунан. Оны туп бу рахмет министерство оны батын аган эме хоттан оңорон олурур. Оттон бүгүнгү тургунан алдакка бюджетке 100 миллион көрүлүп болдуганы. Бериген бу дойду президенти этитинен федеральный үпеме көрүлүптөр. Оны бул биги республика 400 миллиону федеральный качынылыктак биттен 100 миллион бебе качыбыт. Оны таһанан муниципалитеттер бери көрүнүптөр. Жокускай корот холора элбек компенсацияны берин олурур оны курдуктугунан. Оны бияка телтелер оны Осколылар бәдіріме қатшынар қолыр. Агрошколылар, қаппыстыларынан, қортоскаларынан, атын тоқтыр морковтарынан бәрді бәдірі қатшынан олыр олыр. Аннықтан тез қолыр әме балатчы шөйді қатшынар сқолылар балылыр. Қорық әме. Тон, біргін реклама кәйттен, бұ Путин аналат етінгер олы ғоран, жетуғы өлі барықтан туынан кәпсет еқпеді. Я бу Новосибирская область, мин холобурдуем это холобурабу Путин аналатитин кенитте, жал та социальная хосюрнюра дел динари биттеребит. Хе, бу отдел была на закупка тихин уларитар была на габит, онна бу ахана хачи ачалар барларин бир тихи кекиллерин контроллохта. Онна бу тесирон школаларин хайда хабары жетокуйду хичалларибит, бияка бу аналатик кенитен жетуа камсахан таста. Бияха бу юрех министер юрех она наука министерства тегар бу аналитик кенеттен госпрограмма развития образования улар йылар кирдилер кирер туралар она билигин бардын суоттан учоттан расчеттан баран прогнозный огохсанын магнеги класстан түрдүс класскалы хасого бар болуктагын Россия бияха төхө эби үбүлэхини көрөрүттен тутулукта көрөрүттен аган суоттан биги билигин госпрограмма ама вот эти эбии харчи он на эмие булан то булан а як так бит он на булан бигергетили бите уярах он на науке министре булан бигергет бите бу ити халганан огону харчи олоха киллере он дурт не надар булакка агент стотерия хенген эти кирбитера тахаста хулбулаге бартан бир концепциянан осы бата хүрінен яқтақтен. Онтан бігерес бұл өкітігір болағына концепцияң ұғылын бұл үйрек министерство өтін коллегетінен бігергетілілен тұрыр. Береген болағына жөйтеп бітті күрдің бігі программа бұтығыр олар текілдер яқтақ бұд бюджетке чөпчулағын оңыр оқтақ бұд федеральны түйі қатшекелер еттен ұтын ұчуаттамы бұты отоннор бұтын, итейшуге әппетін, табабытетін, сылғетін, неген барытын леппеске бітін, дәзі бұл дрожжы тахуақ ақылығына неген дегіне. Олеген болын әте өттігер миньон ұлдан тұра, бейген қолыра детсаттыр бір үйістеті, қолыра самай балансированный, де оғдыру бетігір тұхалақ ақылыға қайдақ ақықтақтар еден. Олеген болын әте өттігер тұрын бұл әлбек өлегі тұлды бұты, атын субъектер кітті қоғы-тұқытын бияға түрген хоғыстық, хүрбе ысылы күйіппек кере, қолыра бұл сүйтбе хылға, сүйтбе бір хылғалы қолыра начальник қасы қолырын қатшыр қықты. Мен бұл бұл ұлыстары күтті бір сәйі жібітім, оны қолыра бұл бүлілер әтелілер бігі ұл үлге сұйы бүлі күргідай күйлет тен кооперативтары күтті бүлілі әбіппеті ұратты дейлі, оның келдер астарын білген оғылар ахылыр олар дейлі. Оттан бұл муама ұлығын бағылыға Иван Павлова етенлер бітінен муама икке сколатығар, икке расколатығар, сылғы ұнақ тұталылар әбіт. Оны тепелицалақтар, агрошколалар. Бұл сколалар жабырамыттар. Арай болланы жетелілен тиер асығына тығыр ақаны жекенлер атақтығыдар. Тоқтыр, айының тұға ұрысқота барар болады. Оны бұйылғыттан табайтенінен қатшер бұланы ақтыр әбіт. Құтылыстар кәме ұраты ұсловия олады бейінде ағады. Ені кәм аспыт тіп-тіп. Атын әте оғылыр хебеттері де болуын. Кенер таба әтінері хейлер, оғылыра ұнаға әтінері сияқтақтар дегенге бір-берке болуын айы сүрдәқ әлбәк мұхоқтар көсерчік күтті. Оның бір-беркелер орғанлар, әйге ұнаға әтін сияқтақыт табатын
эти осколалырга он ол бары агрошкола бол батак болактара ди ол ходу дойдулар ол хим буллагана бу киннер балык үддүгер оларын эреннер кенсербеттен балык сиелер оларын хагы болтулар оттон кан мандык очуна эти олуктага киллер бит директордору кайдар пашрейде хавебит Отон кинер бәлере бапорогы харарга яким хада хатырынын барар болду. Отон кинер политиканы ытар болактар ди. Бу бәягына кайын ген. Аны бәягына гыр ого будан үчөй туруктак болар болат. Кели о кесел мен гыр ого то. Отон нук үчүгөй практикалары би маннектар катары бы, сырдатары бы отон осколарга сосновой бор база тигер доктор семинардары онун көрсүхүлөрү тәрибет конкурс жебелер кытуу опыта Олин опыт аттесталлар, он практиканы этиниктер гата. Ульяновская область, да, Ульяновская область, Белгород, этинен жерк там тролагратта. Онын ба кинере мөсүрдөк бодойду дүнен тарганлар ишөй практикаларын кепсилдер. Биге төп бу бейбитеме практика бутун онны тиемит кепсибит. Онутун бу федеральный институттар этинен эме сүрдөк күскө жерктен алар. Ол дейин отуп бу барты белемне ми полланмандык хатандар кыхтак деген. Мен тохадеп марган дигине толкудан ман эти деп кадыртыпты. Билинге эти ханга осколлар бу колора кирер осколлар эти проекттерин көрөбүт типовой проекттер үчүгө кен кон токтолук кире үйренен эби бидилде деген багар осколлар ди кыргыбай ол доболлар бут тогора эти именно осколлой эти түгөр колора тебе сүйсөрө аксанна осколлар бутобут чи билинге аны тутула туралар он той бүтө чатынчатта тыгынчылы ого кирер осколлой бут эмекре агай хугасан тогоронук бим маны кеханада болгон икили ослойда госколлары типа боюс колгом дикилеттер кондук начальный сүйөктөргө колора кыра класс с 1 по 4 онна улахан класстардан туспа Почему олар успейде дилер гедитин атыды? Чөс курутун бары бир семинар эле ихтектер мощности деген. Дигинен анда кете булганы бир бир. 500 согун үйрөтектер бир деген жан. Олин бонун же уплотнение таккан. Курада түтүрөт деген. Аны тох билигин те республика бюджеты тырылган турда аны билигин федеральный бюджеттен эле бир качаны көрүп федеральный бюджеттен тон качаны көйтөбүз эки заявка барда демитет дебек же анан то билигин түргөндүк федеральный тахмага быхарында ылынген тохордак бар ылануларлар бу хатыр таатып бу голикова мен интервью түгөрөп бетти ханга бу үрөх министрин кытакровсов сергей сергеевич кытты көрсөм баран самый улахан задачаны турордубут кине касыл сурук ити ахыгынан качыны түргөндүк быхар ден анан сүрдәк түрген кеминен бәһәрнәр бар яктыра. Аны дип битем куду федеральный тәһәмгә хокон булды. Билген бастака агыга асты. Хәп бу аз качествата 12 гидробиот әгәр куттала хок булуты дин. Аны өрәктәһен тохнан хоконга 38 статьяга бу ити ахлык тохнан бар. Аны ми олары тәтә килдерергә дин. Аны ити хоконнар булыр тылар кире яктыктар. Анты биге бәби теме бу ото депутаттар тәтәне бу ахлык дин темага ми проект оңор бутпут окунуман бидимен ол проект бутын өссө чапчулу хыжабыт оңор хыжабыт ондон бастан туран бу үйрөх айгетегер түргөндүк болдун дем түргөтөдөр бит болду бу үйрөхтөн туран хокуңа бу хеттис күнүгөр аммага таксаммыт бу ити ахалыгы же бу школьный медицина онна ити ахалыгы хатчы деңе эки комитет тахамыт бу үйрөхтөн комитети оны дорове карасалмы социальный хайди комитети иккен кыттыган таксаммыт онно муньяктык тахпыт деместетигер көрөн Торманна Роспотребнадзор тахсар, ученый дер тахсы ахтара, муниципалитеттер кытты ахтара, депутаттер кытты ахтара, оскол директордер кытты ахтара. Он бихи бу түрген кемге, бу проблемны бахарарга, билин тугы кын ахтах бейден, кепсет ахтах бейд. Эти бу көйнеттен кыллар боллағана босқа хатын дейбіт әді, Путин. Бияқа бу көйнеттен қас оскола белемей. Бәрін әпіт әтені әрбідім күрдің бүгінгеттен бияқа 500 бүйгін түйет осқолы ити халыгынан огону хатчырга белем. Ул агон бирген аскол. Агон бирген. Ага. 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 Ага.
белемнай бу аныкөнгөттен инди некиренге. Итебесиз биян осколыгер жокускайга хас. Жокускай кор симбиротон тен офсе мониторинге бир кирен алар болдады. Бу токман жокускай корка олак туспати проблема турар. Ики семена ха ики семена үйөндөр болганнар ити агыр кемнере тибеттен аны та үксе кинер аутсортун алар болдур. Ты осколлар ала бэлерин ослубой дарыгар бэлерин үлеттере штатынын үлели алар болдур да. Тух пара сколовит, а у тара сколов бывает ослуживать, да, бо Василий Михайлович ослуживает он курдук, который бывает улетит, да, бывает ослуживать будет. А что Василий Михайлович им белем молоди? А не кюнг это басхат. Там белеми плей. Белем. Осколалар белемнерин кадыра харбагылык булмагарын, анын туран 4 так 9 оскола буфеттерде турулдар. Булар осул бойдора буфет. Буфетная система. Ихти кисмена бута дехме. Типовой проекттер ити оклора беш осколаны килдерер битерсеп, оклора огутун аксанел бек пай болдади, осколотун мошна хеме улакан. Окунун проеги ол хагана федеральный дебилинен буфетнер система ден. Онтон келин көннөрүлөрү килдеттенет. Бирин ток бар тулдур осколарга бардыгар. Полноценный ослубойдер буфетный ремонт, батах бег условия этой гранок. Берем тем более китахатарга и китахатар хачьях так. Комбинат улахан корот торга барьян хеп, да, вот джопускай, мидне, им продуктор, он рохтарн все полагин, потому что от он субъект торга тинек практика барди. Он тон ты хелигер, хубуже бедре берем нидер, хубуже бедре он остолдер, он от он оборот торга, обсе рентабельность торга. Она школа агар национальный компонент день кирен хепто холобрачети оригинальный. Бебит бебит а продукция бит о оригинальный компонент. Холорон ол биге сахалар бие школа бу маннык менюлар болар инден туспа. Эти маннык российский стандарт болбак. Это опсай идийный бу примерный меню ден болар. А да ол примерный ден того ол примерный менюттан плюс-минус оскола бәйтін осмотрения дығар түгірі әбен берен хен әбетір қанды кәрі білуданы в соответствии бұбыра болынан санпинынан қаян атынлық олардан берен хен. Отчы оны оны кейлер болады. Бейі қайдақ менюны бәйбет оңырыр бұтынан. Мұның бәтті? Төріпеттер қолуыра әтшебін кірдіқ бұнайды особенно қақалы сколалар қолуыр төріпеттері. Тора-тора на бега халы, где бы этих лепескелях он ног меню надо день торосалдар, торосатылдар. Он нам было холоро блять, я видел, тебе бега холоро ягингас холотеро и по омукторос и полрете. Олар был на тора-тора пельмень, тора-тора гречке, колбасы гинете. Оли им были торосам это гидгитер и по Петров тенеркель битера. Олар был где эт эт мин, эт хокой, тохтало баре учиталлар да на тора Петер да олар баре юрю кети бы он та гидгипет был атом был бутатто. Туханан деби манна бу түрөпүттөрттен сагалан, үйрөктөрлөрүн халайчылары бары түмсөн де итинне бу оголор бу теңемтеле ачугай качыстыбалар агылларын хитиякташ бит. Ага, оннотон бары бир көлөлө кайын дедиң арабын. Ага. Көрсө кадир.